mar a tha seo. Sinn a' dèanamh air rionnag a' bhàis, an dàrna rionnag a' bhàis, airson cur às dhan ìmpireachd a tha seo. Cùisean snog gu leòr ann an Dùn Èideann an-diugh. Soilleir gu leòr. Ach ann an reul-crios fad, fad às, tha beagan a dhìth oirnn. Seo, tha mi air a bhith os cionn cunntas Twitter aig Motherfoclóir an t-seachdain-sa, so sin air a bhith math. Tha e inntinneach dà, uill, dà shreath a leughadh air Twitter àm sam bith a tha mi a' dol air, oir na daoine a tha mise a' leantainn, na daoine a bhios mise a' leantainn, 's na daoine a bhios Motherfoclóir a' leantainn, caran eadar-dhealaichte, is mar sin, bidh mi a' faighinn blasad de na tha dol an Èirinn. The Death Star shields are down, and this is our one chance to strike at the very heart of Imperial tyranny. Go with the Force. You are heroes all. Càit a bheil sinn a' dol? An taobh seo. Hello, a chàirdean, fàilte dhan a' chat. Continue once we've captured an Imperial position. Tha mi air a bhith a' cluich mòran Assassin's Creed is mar sin, tha mi daonnan a' putadh na putanan ceàrr. Right, thusa. Gluasad. We're getting help from Lando Calrissian himself. 'S ann Lando air nochdadh. We've completed the first assault stage. Sin, uf, uf. Sin faisg. The Imperials have regrouped at these positions. That is where we must attack. Càit a bheil sinn a' dol a-nis? Daonnan, bidh mi a' cluich mar oifigear, sin an fheadhainn aig a bheil an turret bheag a tha seo. Oir tha turret fada nas fheàrr air losgadh air daoine na tha mise. Mar sin, tha e caran, mholainn e ma tha thu airson geama den leithid seo fheuchainn, ach chan eil thu cho math air na shooters. Hanas. Princess Leia has come to our aid. Leia Organa. Sgoinneil fhèin. Uf. Chan eil mi mo thaobh. Ach, tancan gu leòr againn. Son rudeigin eile. I'm on my way. Daonnan, nuair a bhios tu a' tòiseachadh mar ghaisgeach air choreigin, tha agad ris a' mapa fada. Tell me sometime when you're not getting shot. Oh. We'll do this together. Go! We are gaining ground. Defenses up. That's enough! Stay close! Oh, wow. Nice. It was a... Back off! Tha mòran daoine an-diugh a' bruidhinn mu dheidhinn a-raoir nuair a dh'inns Sony dhuinn cò na geamaichean a bhios a' nochdadh air a' PS5. Dè a' choltas orra, chan eil coltas nach bi PS5 agam, so sin caran farmadach ann an dòigh. Còrdadh e rium gu h-àraid a' geama ùr Spider-Man a chluich. Nì mi a' chùis, is cinnteach. Mi fhèin a' feitheamh oir tha fathannan ann gun tig Switch ùr a-mach am-bliadhna, no an ath-bhliadhna, agus beagan nas cumhachdaile agus ùidh agam ann a shin. An teagamh sam bith, dh'fhaodte gum faic sibh mi a' cluich Zelda air an-dràsta. After the war, I'll need my own security again. Interested? Ach aye, deagh choltas air cuid de na geamaichean. Easy, easy. Remake de Demon's Souls agus Ratchet agus Clank a' tilleadh. Corra gheama eile. 'S e Spider-Man gu h-àraid a ghlac mo bheachd mu mhionn. Warning you! Sin e, gu sgioba. Luke, Leia is Lando. You're a jittery little thing, aren't you? Chan eil na guthan buileach, buileach ceart. An sin, ach, fhathast. Thuirt cuideigin aig àm air choreigin gur ann mar a bhith a' cluich le dèideagan a tha an geama seo. Tha mi ag aontachadh, ach tha mi a' creidsinn gur e droch rud a tha sin. Don't fight it! Faisg. Sin. Ceart. Pàirt mu dheireadh. Aon de rudan as fheàrr leam mun a' gheama seo, 's e ceòl agus mar a tha iad a' cleachdadh ceòl, seann cheòl agus geamaichean ùra cuideachd agus, aye, an àm sam bith a bhios tu a' tòiseachadh le character, cluichidh iad beagan de sheann character, rudan mar sin. Tusa. Getting hot down here. Oh. Hello. Hello. Ah, sin sin. Yes. Who's you? Deagh latha airson Luke an seo. Dè tha thusa a' dèanamh? What do you think? Scout ahead? Ach, gus. Spell. Agent Edwy? Ach. Oh well. Tha sin gu math airson greis. Bidh e gu cluich sinn mar am fear beag airson greis. Is dòcha gu bheil sinn a' tighinn faisg air deireadh an level seo. Seo na plugaidean. Character as fheàrr leam a bhith a' cluich, 's e Bossk. Fìor thoil leam Bossk a chluich. Sinn a' dol an aghaidh na h-Ìmpireachd an-diugh. Mar sin. Uf, uf. Oh well. Chan eil mi fada nas fheàrr mar Luke, tha mi a' smaointinn. Agus 's urrainn cuideachd a' cluich nad Ewok, mar a bhiodh dùil. Sin rud a nì mi. Oh, tha cuideigin eile. Okay, Leia. It could be worse. Ceart. Vader! Oh, oh. Honestly, I don't miss it. Oh, oh. Be quick! More on the way! Done? Phew. Sin, ma-thà. Luke, Leia agus Yoda. Deagh thriùir. Sin an àite, cinnteach gu bheil e follaiseach dhuibh, ach sin an àite, Capture the Flag a tha seo. Far a bheil agad ri uachdarain air suidheachadh, ach ma tha duine sam bith bhon sgioba eile mun cuairt, chan urrainn dhut Don't get careless. Command post fhaighinn. Who knows? Maybe you'll get your own fleet. Bossk fhèin. Seadh, a thuilleadh air seo, tha mi air a bhith a' cumail orm a' cluich, chuir mi crìoch air Assassin's Creed Odyssey. A-nis tha sinn a' dol tron DLC, chan eil e diofar. Chan eil e really air m' aire a chumail. Is mar sin, chì sinn. Tha fèill-reic mhòr ann an-dràsta aig Xbox agus tha corra gheama ann a bheil ùidh agam, mar Assassin's Creed Origins, Assassin's Creed Oranges, Orange agus dè eile a bh' ann, Dark Souls 3, Switch gu faighinn sin. Is cinnteach às dèidh a bhith ga chluich airson 10 mionaidean, dèanamh mu dheidhinn, ach chòrd e rium, agus chòrd fiù 's a' chiad rùm, ged nach do chuir mi crìoch air, ach tha fhios agam na tha tachairt ann, mar sin, cha robh e buileach cho tarraingeach crìoch a chur air 's a bha airson àireamh a dhà. 'S chòrd àireamh a dhà rium, ach cha do chòrd àireamh mòr rium. Mar sin, tha mi teagmhach mu dheidhinn ciamar a bhios àireamh a trì coltach, oir ma tha e nas coltaiche ris a' chiad àireamh. Ach chì sinn. A bharrachd air sin, Life is Strange a dhà. Chòrd Life is Strange a h-aon rium. Bhithinn airson sin a chluich air Cluicheamaid, ach tha e dìreach, 's e geama mu bhruidhinn a th' ann, really. Is mar sin, tha sin doirbh nuair a tha thu a' feuchainn ri, fhios agad, an rud a chumail sa Ghàidhlig. Agus gu duilich, chan eil, fhios agad, Fraingis agam, no cànan eile mar sin, a b' urrainn dhomh an geama a chluich ann. Ach seo, tha e a' còrdadh rium a bhith os cionn Motherfoclàir airson seachdain. Tha mi air a bhith ag èisteachd ris fad bhliadhnaichean a-nis agus tha mi an-còmhnaidh ga mholadh, so, nuair a fhuair mi cothrom a bhith air Twitter. Chan e buidheach leam ann. Ceart, sin a' chiad fear againn. Is bheir sinn gun cluich sinn mar an Resistance a-nis, agus 's urrainn dhuinn cumail oirnn le BB-8 a' marbhadh nam faisistich. Tha mi dìreach a' dol a choimhead air na ìrean na fuaime, dèanamh cinnteach gu bheil sin ceart gu leòr. Oir bha dithis againn sa chat ach theich iad car luath. 'S dòcha dìreach nach robh ùidh aca ach dìreach airson dèanamh cinnteach gur urrainn dhuibh mo chluinntinn. Mar a tha mi an-còmhnaidh a' feuchainn ri dhèanamh cinnteach air a' phrògram seo. Ach aye, cumail a' dol. Seo dè eile a th' anns a' phailteas sin. Aye, tha Soulcalibur a Sia, is bha mi a' smaointinn mu dheidhinn sin fhaighinn, oir a rèir choltais tha an, okay, dè tha seo? Okay, cuiridh mi sin gu sin. Ach gun dèan sin diofar. Ach, aye, tha mi an dùil dh'fhaodte Soulcalibur a Sia fhaighinn. Oir a rèir choltais, tha e uabhasach feumail airson caractaran a chruthachadh agus is fìor thoil leam a bhith a' dèanamh sin. So bha mi a' smaointinn mu dheidhinn dh'fhaodte stream a dhèanamh air Cluicheamaid leis, agus feuchainn ri, fhios agad, dòtaman a chruthachadh agus rudan mar sin. So, bidh sin spòrsail. Ach a bharrachd air sin, fhuair mi Brothers, Tale of Two Sons, anns an fhèill-reic, is mar sin, bu chòir an ath-sheachdain gun cuir sinn crìoch air sin. Tha e san fhèill-reic airson trì not. Is mar sin, uill, 's dìreach trì not airson an leabhar a thìde a tha air fhàgail dheth, ach cha robh mi buileach cho deònach a' phrìs air fad a phàigheadh airson, fhios agad, 20 mionaidean no leabhar a chosg a-nis. Oifigear. Chan eil ach aon eile an seo doirbh. Oh. Okay. Oh, oh. Ah, mo chùlaibh. Ò, chan eil sinn a' dèanamh gu math idir. Dithis oifigear Rodian. Elite First Order agent on No, caisearbhán. Gabh beagan fois, gus am faigh sinn an slàinte leis. Oh, well. Oh, well, cha deach sin gu math. Fall back. Get ready to move. Cumaidh sinn oirnn. Seo. Càit a bheil an àite eile againn ri dhèanamh? Right, seo. We should be able to stop the First Order attack here instead. Hold these positions. Ah, chan eil puingean gu leòr againn fhathast airson BB-8, ach gheibh sinn. Uf, uf. Chan eil sinn a' dèanamh gu math idir. Tha Rey againn a-nis. Dìreach Rey. Defend the target area. Uf. Ah, uf. Gu teine. Finn is here. Air mo chùlaibh, an-còmhnaidh air mo chùlaibh. Ach. An t-àm ann. Sin. Right. Gus. Uf. Ceithir. Oh, wow. Sin. All right. Where are these guys? Uf. Dìreach luath gu leòr. Seachd. Oh, uf. 'S urrainn dhut a bhith dàna, 's urrainn dhut a bhith glic, ach chan eil fhios agam dè tha a dhèanamh an àm. Sin. Fìor thoil leam an cumhachd a tha sin. An title. 17. Och, oh, oh, sead. Sead uile. Còig. Sia. Oh well, tha sinn a' dèanamh gu math. Gu dìon. Tha sinn, cha do thòisich sinn cho math sin, ach bidh seo air tighinn oirnn. Sin. Ugh. 35. Oh, oh. We'll win this if we can just hold on a little while longer. 44. Yeah. An urrainn dhuinn lachd fhaighinn? Sin. The First Order will give up and pull back in just a few more Oh, moments. Fhuair sinn e. Okay. Oh, come on. Woohoo! Like that. Another win for the Resistance. Buaidh eile. Keep this up and the rest of the galaxy won't be able to ignore this war for much longer. Dìreach. Ah. Is sin snog. Tha e ceart gu leòr. Bha mi a' smaointinn ma-thà gun gabh sinn dìreach mionaid no dhà, gus an urrainn dhuinn sgaradh a dhèanamh eadar a' chiad leth 's an dàrna leth. Ach tillidh mi ann am mionaid no dhà airson barrachd den a seo. Is bheir sinn dhut gum feuch sinn mode eile. 'S toil leam co-op, ach tha e car furasta. Agus 's toil leam sin, oir chan eil mi cho math air na modes eile ach 's urrainn dhuinn farsaingeachd a bharrachd fhaicinn annta. So dh'fhaodte gun till sinn airson beagan domination, no airson heroes v villains, no rudeigin mar sin. Chì sinn. Ach cumaidh sinn oirnn a' sabaid an aghaidh nam Faisisteach. Agus seadh. Tillidh mi dìreach ann am mionaid, a chàirdean. Turas an-dràsta.